Pulang dari kampus? Iya. Mau naik ojek? Enggak ah, mau jalan aja. Sama dong. Pur, lo udah ngambil ATM? Udah. Udah, Neng. Udah, ayo. Berangkat. Om Tisna, stop, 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 stop. Kenapa, Neng? Lurus, Om. Kok lurus? Bukannya rumahnya Neng Bunga mah kesini? Ih, tapi Bunga belum mau pulang. Emangnya mau kemana? Mau ke rumahnya Bobby dulu. Mau beli gado-gado? Iya. Berangkat. Udah. Udah, Jack. Udah lo kasih tahu bapak lo. Udah dong. Transfer berapa? 500.000. Banyak amat, Pur. Ya kan buat bayar dokter, bayar obat, tes darah, tes ini, tes itu. Ya kan ada BPJS. Bapak gue nggak ikut BPJS. Kenapa? Nggak ngerti? Iya, nggak tahu caranya. Ya ke kantor BPJS-nya aja. Kantornya jauh, Jack, dari rumah. Ya online aja, daftar online. Emang lu udah daftar? Ya belum, kan gua gaptek. Sampai. Udah tahu. Om Tisna mah bukan ngasih tahu Neng Bunga, tapi nyuruh motor berhenti. Helmnya, Neng. Kasih Om Tis. Sama-sama, Neng. Berangkat. Masya Allah, Neng, Neng, Neng. Jangan, Neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bunga. Iya, Tante Surti. Mau beli gado-gado? Iya, Tan. Beli gado-gado satu. Iya. Bunga kemana aja sih? Kok jarang kelihatan? Udah lama banget nggak kesini. Iya, Bunga selama ini sibuk belajar dulu buat persiapan UN. Jadi kalau pulang malam mulu. Rajin banget sih kamu. Om Dedinya kemana, Tan? Om Deddy kan masih mangkal di kaki lima. Kalau Engkong Naim? Engkong Naim lagi. Tarik pemancingan, lempar lagi, tarik lagi, lempar lagi, tarik lagi. Namanya juga mancing, Im. Kalau kagak kepancing, ya mesti lempar umpan lagi. Erat, kan gue udah omongin. Gue juga tahu, gue cuma ngomong doang. Kagak usah diomongin, pan tadi gue udah omongin. Halo saudara-saudara Haji Murad, saudara Babe, sudah atau sudah berhenti. Ah. Timun pakai nggak? Pakai. Toge? Pakai semua, Tante. Itu enggak. Oh iya. Bobinya belum pulang, Tan. Biasanya sih jam segini udah pulang. Tahu tuh kemana dulu. Stop, Pak. Ini Pak uangnya. Makasih. Mbak Desi. Bobby? Baru pulang dari kampus. Iya. Mau naik ojek? Enggak ah, mau jalan aja. Sama dong. Sampai. Sudah di dokter. Siapa? Oh, lagi nelpon. Oh. Nggih. Nanti kalau udah di dokter, saya telepon lagi ya, Pak. Nggih. Assalamualaikum. Gimana, Pur? Bapak gue belum ke dokter. Takut. Enggak. Nungguin ponakan gue yang mau nganterin ke dokter. Kemarin, waktu dia masih di mari, kerjanya ngutangin orang mulu. Orang-orang pada bayar utang sama gua. Gua jadi kagak enak. Rod, lu mesti minta maaf. Udah, gua udah teleponan sama dia. Dia bilang duitnya buat sekolah sama aliasnya si Alia. Bagus dong, berarti dia kagak nyusahin lu. Apa lu, Di? Lu, Beh, Ji. Saya dengar cerita Babeh sama Pak Haji. Saya jadi merasa setitik pelet ikan, Beh. Begitu dilempar, langsung dicapluk. Jadi nggak ada artinya. Lu kenapa? Iya, Pak Haji. Beh, keluarga Pak Haji sama Babeh mah enak, hidupnya sudah mapan. Punya anak mantu, bisa sekolah, baik-baik. Makan juga tidak susah. Kalau saya mah apa atuh, Beh? Sama ikan aja kalah. Ikan aja hidupnya bisa rame-rame. Kalau saya hidup cuman berdua sama si Tisna, Beh, Ji. Kenapa lu mikir begitu? Kan ada gua sama si Nain nemenin lo. Kayak ikan banyak temennya. Gua ogah. Wah, jadi ikan gua. Tari pancing, terus digoreng, dimakan. Kagak ada ya, kagak ada. Lu aja sama keluarga lu. Kali aja lu dipepes. Naim, si Odi cuma umpamaan doang. Kemarin jadi nonton filmnya. Jadi. Bagus gak? Filmnya? B aja, biasa. Biasa gimana? Gak beda jauh sama kayak FTV. Wah, kalau biasa gitu ngapain ditonton? Habis pemainnya di Pati Dolken, ganteng. Ini Pak Haji. Iya. Kurang Pak Sopyan. Oh ya? Kan gorengan 2. Oh iya, maaf ya. Iya. Iya, makasih ya. Sama-sama Pak Haji. Langsung balik Pak Sopyan. Oh, enggak. Tadi istri saya SMS. Saya disuruh ke rumah makan. Iya. Udah jam makan, rame kali ya? Ya enggak Pak Haji, sepi. Ya, saya juga sebenarnya malas ke sana. Tapi saya takut istri saya ngomel-ngomel. Kerja sendirian, tidak ada yang bantu. Hah, kan pusing kalau digituin terus Pak Haji. Iya. Udah, saya balik ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Bab, maaf ya, kemarin aku nggak ngajakin kamu nonton. Soalnya udah keburu janjian sama teman-teman kampus. Oh, es aja kali. Santai. Kapan-kapan kita nonton yuk, mau? Mau. Sip dah. Kapan? Apanya? Nontonnya? Nanti aja deh, kalau pemain filmnya Adipati Dolken lagi. Ya. Assalamualaikum, Pak Dosen. Waalaikumsalam, Bang Udin. Ada apa, Bang Udin? Kagak ada apa-apa. Bang Udin ada-ada aja. Saya duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Dosen. Rod, lu mestinya bersyukur. Masih ada anak yang mau ngurus. Badan lo aja yang kagak keurus. Lu